You what's up mga kapadjakers for this video. Iyaw naman po kita dito sa may kusina kana hamuyang araw nga mga kapadjakers ta maluto na naman kitang unyan ki gulay na langka mga kapadjakers. Muna mga kapadjakers yan naliputukan tara po ini. So maski po dahil pangbangot gariyo haluin na pangbangot mga kapadjakers pwede naman tabi ang asin. Dito sa tabing asin tatibaan kung magulpita man sa askad di na makaon di na masaw pagkanas pa jackers muna tabi ang masunod may puwanta po na bungtakan ki magic sarap pa pong pangpasiram kang luto. Yan. Mga kapadjakers, ang paggulay kang langka, medyo haloy-haloy. Siyempre, pag paggulay ta po ini, haloy yung po maglumoy, matakas po ini mga kapadjakers. Lalo na kung medyo tugtog ang langka, suba kung mayumukon, kaya haloy tabi ang pagpalumoy. So, kung naitabi kibang pakaligi pambangot, pwede naman tabi ang asin, muda, pinakulaw ba kayo na ita, nakaport kami kinib ng sa agihan. Dako amang kami, buda ini yung langka na yun mga kapadjakers. Itinaumang kan sa muyang pagtaraning. Salamat tabi sa nagtao kan langka na yun. Buda ito man tabi mga kapadjakers na ginamit ng nyog. Itinaumang kan kataning. Salamat tabi sa tatabi sa nagtao kan nyog. Buda kan langka po mining pigulay nyo niya. Sarap po sa mga paborito kan mga Bicolano, buda kan mga probinsyano. Lalo na sa mga mayaw sa Manila na minapasirin po hindi, naghanap ng gigulayon. Ang langka po mga kapadjakers, usong-uso po iningon yan, tadakol po ang gumuro nga dyan sa mga gilid-gilid. Alagad kung dahi pong bangbakal, piningan po sa mga maghanap-hanap ka sa mga paragilid, o kaya dyan sa mga kataning makahagad ki langka. Kung may ibakal tayo mga kapadjakers, pili man tabi sa saod, iga man tabi piningaron kayo. So, tanaan na po kung ayos na po ang namit. Ang garit ko lang pakiasin. Gangan papakilip natin. Ayan. Siguro tamang-tama ng kapadjakers ang namit kayo. Pero maliyahon tayo pala ang laad kang hamuyang kalayo. Medyo maruya kayo sa kaway lingon yan. May mga kapadjakers, haluin tayo maglumon. So, iganap po kami kay mga kapadjakers. Pwede na po yung tanaan. Habang bigyan at hanata sa mga pag-irila na naiplan karabot mo niya. Siyempre, mga kapadjakers, maparangod ko na po kita. Dahil kung nga ni aram po, anong oras na ta, gariod ko na mga kapadjakers, od ko na maray. Tanaan na po yun. Wow! Kultihon. Yan, tamang-tama mga kapadjakers ang timplada. Maski din pangbangot, okay na. Takot na yung mga ibakal. Lalo mo na nagrabe ang pagtiris mga kapadjakers. Kung ano po ang yaon dyan na kuwakan mo sa mga maguran. Kung ano po ang nabarbaro ta dyan. Paiton ta na yun ita. Okay na, basta importante, makadali ka na kipang isira mga kapadjakers. O yan sana pa mga kapadjakers na sa tuyang halipot na content. Ganyan na pagka-ulto. Salamat po sa sa inyong pagiling sa muli video. Thank you so much. We love you and bye-bye again.